Dilim hun, kırmızı yüzlerden korktum. Gülge yüzmekini gizlerden korktum. Gülge yüzmekini gizlerden korktum. Adamlar korkarlar yaman gözlerden, ben ise şu yakşı gözlerden korktum, gözlerden korktum. Hata yüzlerden korktum. Kibret yer çizse bir surat kalır. Hadi bir yerge batken kızlardan korktum. Adamlar korktum, Hudadan korkmagan adamlar korktum, Hudadan korkmagan adamlar korktum. Hudadan korkmagan adam gördüm. Bardzo dziękujemy panu Bałmarat Hamdamowu i przedłużamy nasze mowy w języku turkmeńskim. No i troszeczkę może być będzie na polskim, na rosyjskim, tak jak będzie od czasu zależy. I przygotowałem ten następny bardzo taki dobry wiersz o kłamstwie, o takiemu jest to ludzi, którzy mogą ci mówić w twarz jedno, ale za spiną coś tam innego. I z tego powodu po prostu widzimy, że stawiam wiersze i dobrze. I elit ildeşler, elit Türkmenistanlılar o hemme soraya, hemme aydiya kim, nide, näme bulara cevap verene ya yine bir daha sağ olsunlar, havarlaşanlar, yazışanlar, sızışanlar, Allah emmeninden razı olsun doğanlar. Yeter ki biz Allah'a iman edelim. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala görgözüptür. İman edin bendelerim. İman eden bendelerin men bir yere cemlerinde düşmana karşı adım zatı görüştürecek olsun diye. Oğlum Allah Teala'nın takdirindedir elbette ki. Allah Teala kulun iradesine seri diye. Yani senin ehli karara geleyen, senin kalbin verecek kararına seri diye Allah Teala eğer benden kalbini göreyendir. Sonun içine 40 bin gedek ömründen bilyendir diye ve eylülleşler. Kur'an okalın, Kur'an'da hem hakikatlar var, ehli soruları, cevaplar var. Ve Allah'ın özünü dost edinen hem işe yenecektir diye, hiç tasa etmesinler diye.
Allah hakkımıza hayırlısını nasip eylesin. Yetkiliyen mübarek Kur'an haydi mübarek olsun. Allah can nasip edenden mescitlere varıp mescitlere birek bayram namazını birlikte kılıp Allah can Huda can yurdumuza parahatçılık bersin ýalak, asuda asman bersin ýalak, şunun ýalak bir pesperli halk bersin ýalak. Bize bir adalatyňdan ber ey Allah'ım bize bir rahim et dip Allah'dan bir Allah senin adalatyň bilen şeriatyň gelsin, şu yurdumuzda şeriat össün, adalatyň össün dip dilek etsek Allah Teala'nın adalatyň gelecektir, şeriatyň gelecektir. Şeriata geleninde конечно же aytyp geçesim gelýär ýene de belgedek sebäbi Ýewropa halky Polşada bolanym üçin polaklar bilen duşuşan kämahal we osaň polaklar bilen gurlaşanda mysal üçin şu wagt polakça gurlaşjak. Na przykład teraz chcę opowiedzieć jakąś historię, która była tu w Polsce ze mną, z Polakami, czyli z Polką, ale z Polakami na pewno. I po prostu kiedy byłem taksówkarzem, jeździłem po tej Warszawie, nie wiem, kilka tysięcy osób poznałem i zawsze miałem taki charakter, że po prostu mówiłem, że Radio Campus, czyli państwo chce porozmawiać, czyli tam coś tam takiego. I świetnie było pogadać oczywiście, porozmawiać i zawsze miałem taki interes temu tematu, solidarność. Co to znaczy, jak to stało? Solidarność bardzo mnie zaciekawiła. I ta solidarność, widzimy, że to jest we wszystkich religiach też o tym odpowiada. I Jezus też mówi, miłość to najważniejsza rzecz życia. Święty Mojżesz mówi na przykład, że powinniśmy uratujesz jedno życie, uratujesz cały świat na przykład. I Koran to samo mówi. Koran to jest po prostu Ewangelia i Tora wmieście wzięty i zebrany w jednym ostatniej książki, który po prostu wybrał Allah i to jego prorok. Muhammed a.s. jest ostatni i wszyscy jesteśmy pod Bogiem. Jak byli takie rozmowy, po prostu miałem pytanie w końcu, dobra, jesteś religijny, tam ateista, tam jakiś tam wspierasz LGBT, to do mnie nijakich nie problemu, to jest dla wszystkich sama prywatna sprawa. I dlatego dla mnie tego nie problemu. Wszystkich pytałem w końcu, no dobra, jest śmierć w końcu, wszyscy umieramy, tak? Tak, umieramy. A jak wszyscy umieramy w tym życiu, to dlaczego żyjemy? Jaki jest sens? Dobra, tam i zwierzęta robią dzieci, i jedzą, i jest młodzi, i urodzili się, i jest starszy, i umarli. Taki żyły trudno. Jaka jest osobowość człowieka, że po prostu miałem jedną taką świetną odpowiedź od wszystkich, a chcecie wierzyć, czy chcecie nie, ale była taka, że powinniśmy tworzyć dobro. Dlatego jesteśmy na tym świecie. Ale ktoś mówi, jak to chce, ale powinniśmy tworzyć dobro, a to Koran mówi, tworz dobro. Znikaj zło, tak jak to. Делай добро, останавливай зло. Это эмр биль маруф, нехи аниль мункар. Если можешь остановить, останови его своей силой. Если не можешь остановить его силой, то всем говори об этом зле, что происходит на свете, чтобы чем больше людей об этом услышат, то тем лучше. И также есть третье, а если у тебя нет возможности говорить, то хотя бы сиди, молчи, и в сердцах говори, молись Аллаху и говори Аллаху, что это нехорошо, что происходит, но надо что-то сделать, помоги нам Бог. Вот я вот и молись правильно. Но есть и такие, конечно же, которые поддерживают это все, закрывают на это глаза, подыгрывают этой декорации, которая у нас в Туркменистане происходит. Co mogę powiedzieć? Mamy nadzieję, że zrobimy solidarność, że kiedyś odpowiedział pan profesor, że zeszły minister praw cudzoziemnych w Polsce, chyba Adam Daniel Radfeld, czytałem jego książki. Panie profesorze bardzo dobre takie odpowiedział taką sytuację. W 1917 roku Rosja miała 180 milionów obywateli. Ale rewolucję samą zrobili w tych rokach Lenin, Stalin i do ostatniego tam bolszewika czy coś 17 000 osób.
zrobili to rewolucję na stronie Rosji. Ale i teraz, dobra, ale teraz przeszło już 100 lat i widzimy, 180 milionów była Rosja na początku rewolucji. Teraz po 100 lat tam Związek Radziecki, tam coś tam, a teraz tam Putin, teraz jest 120 milionów, czyli coś takiego, minus 60 milionów, po prostu nie rosną, naród nie rośnie, po prostu umiera. I jest Unia Europejska, która po tej chwili teraz ma 450 milionów osób. No, ciekawe oczywiście. To narody powinny po prostu już trzymać się razem, być miłymi, solidarnymi, ale i bardzo by chciałem, że ta polska solidarność poszła po wszystkim krajom, po narodom, jak fundacji, jak wolontariuszy, rozmawiać z ludźmi, z narodami, uczyć nauki, coś. Jest taki kraj po prostu, w których ludzie nie znają, co происходит za rubieżami nigdzie. I хорошо. I posłuchamy teraz wiersz Yalan Dodr w kłamstwie. Barcha günahın enesi gıybat bilen yalanıdır. İl ağlamak tenesi ad verip köp alanıdır. Menlikte gider kafi, gün ve günden bolur afi. Ağız içinin azafi, kah edip gülenlidir. Yığcak olup dünya deri, gariplere derd eteri, zat deyip çapar bayi piri, gözü kumdan dolanlıdır. Ne fakiri, ne dayhani, ölüm bilmez begu khani, bir vakt şekerler puşmani, halı devun bolanlıdır. Zelili aydar bu hali, kimse eksik, kimse doli, eriz ömrün zavali, eltip göre salanlıdır. Tak. Wszyscy problemy i sprawy zaczynają się od kłamstwa i po prostu być niemiłym, niedobrym, złym człowiekiem. Kłamstwo i puste takie rozmowy to nie jest dobra rzecz. I dobrze, że było. I teraz chcę po prostu już powtórzyć tę sytuację, że 19 maja 2023 roku zginął aktywista turkmeński, który był też przeciwko władzy dyktatorstwa, ale mieszkał w tej chwili w Turcji, w Stambulu, czyli w Ankarze. Taki Farhad Memankuliyev, którego znawaliśmy jak Farhad Durdiyev, taki był nickname u niego, a tak po prostu jest Farhad Durdiyev, Farhad Memankuliyev. Młody chłopak, dobrze wszystko odpowiedział i naród chyba jego lubił, ale po prostu jest jak ta sytuacja już trwa długo lat, od 2020 roku. No i ten chłopak w tym roku zniknął. I już 2 miesiące, czyli co, zaczęli wychodzić takie wiadomości, że chłopaka zabili w tюрьмie. Nie wiadomo jak, kiedyś mu tam, że rok temu złamali nogi, w общем, coś takiego, złamali nogi, no, ale nie wiadomo było, że Turcja nam nie odpowiada, a jak mieliśmy meeting naprzeciwko ambasady tureckiej w Warszawie, żeby oni nam odpowiedzieli na ten pismo, czy odebrała policja Turcji chłopaka z domu. I po prostu zniknął człowiek w tureckiej policji, w komendzie. Gdzie jego wywieźli, gdzie odwieźli, nikt nie wie. I jest po prostu człowiek zginął, a teraz miesiąc temu, czyli 2 już wychodzi taka wiadomość, że człowiek jest ubijany, zabijany na terytorium Turkmenistanu, jakieś tam więzieniu. I teraz już umarł, zniknął, zabili. Jest szahida, jak jest muczenikiem. I teraz po prostu oni mówią tak
od początku też mówili rok temu, a zabrali, biją. 3 miesiące temu była taka sytuacja, że jest jeden taki aktywist, który po prostu dzięki Bogu, jego szczęścia na przykład, nie wiem jak to dla niego udało się, ale dzięki Bogu, że jemu udało się, to i ucieknął z tego kraju i teraz jest tu w Polsce, w Warszawie. No, rok temu, czyli 1,5 roku temu, czyli około roku temu, czyli mniej więcej 8 miesięcy, 9 miesięcy może być. Przyjechał taki chłopak, poznakomił się z nim, odpowiedział swojej sytuacji, nie będę nazywać jego imienia. Ja po prostu miał do niego pytanie, takie 3, 4, 5 miesięcy, codziennie, co tydzień widzieliśmy, rozmawialiśmy, gadaliśmy, co zrobić, jak mogę jemu czymś pomóc, co on tam zrobić, tam gdzieś tam jakaś jest praca, to halo, idź tutaj, idziemy razem, tam popracujemy, zarabiamy coś. No i po prostu miałem do niego pytanie, słuchaj, wyjechał z kraju, mówisz, że ciebie tam pomogli jakieś tam żołnierze, czyli tam, nie wiem, tam jakieś agenciki, jakieś tam robotniki, jakieś kontory takie. Na co on odpowiedział, no tak, ludzi po prostu, jesteś młody, ciebie tu zabiją, umrzesz, idź, wyjeżdżaj, wysyłamy ciebie do Rosji, czyli tam do Unii Europejskiej, nie wiem, gdzie jego wysłali, czyli pomogli mu wyjechać z kraju, kiedy on był w takiej sytuacji, że każda osoba, która mówi przeciwko władzy, oni po prostu tam trzymają i jak widzimy, nie mamy teraz Farhada, nie mamy teraz tam dużo osób, nie wiadomo, kilkaset, może kilka tysięcy osób już może być i zginęło, ale jest po prostu w więzieniach, ale nie wiadomo, gdzie oni są. Teraz taka trudna sytuacja. Z tego powodu wiemy, że już powinniśmy zrobić coś takiego, że czas nie czeka, złodziej, wróg, on nie śpi, on robi wszystko, żeby my między sobą nie byliśmy solidarni, nie byliśmy jedni. Ale do wszystkich mówimy, kto jest przeciwko dyktatorom w Turkmenistanie i stoi po prostu na stronie prawdy. My jesteśmy z tym razem za wszystkimi i będziemy mówić o solidarności, robić solidarność. I teraz chcę posłuchać piosenkę o powstaniu Solidarności i to posłuchamy razem. Powstanie Solidarności dawało nam nadzieję o uzyskaniu niepodległości, ale pewnego renesansu. Solidarność miała wtedy ogromny oddźwięk na Zachodzie, dlatego że nawet tutejsze koła społeczne, robotnicze i tak dalej wiązały z tym jakieś nadzieje, że to jest jakaś nowa forma przeprowadzenia reform społecznych. To niestety nie wyszło. Z miejsca zaczęły się rozgrywki personalne, które zasłoniły wszystko. Zaczęło się od razu poszukiwanie stanowisk, posad, nadużyć, jeśli idzie o politykę zagraniczną. Uważaliśmy, że dla nas najważniejszym zagadnieniem to jest właśnie stworzenie jakiegoś programu wschodniego, to jest normalizacja stosunków z Ukrainą i Litwą i normalizacja stosunków z Rosją. Z tego absolutnie nic nie wyszło. Nasze władze od początku były wpatrzone na Zachód. Uważano, że nam się należą jakieś premie, że byliśmy pierwsi w obozie, którzy odzyskali niepodległość, zapominając o takich długów wdzięczności na świecie nie istnieje. I wobec tego całkowicie uzależniliśmy się od polityki zachodniej, głównie Stanów Zjednoczonych. Jestem do tej pory przekonany, że to jest jedyny nasz atut, że moglibyśmy odgrywać jakąś rolę na Zachodzie wtedy, gdybyśmy mieli dużą pozycję na wschodzie. Wtedy bylibyśmy jakimś partnerem dla tego Zachodu. Co w tej chwili jest rzeczą najważniejszą, społeczeństwo jest w ogromnym stopniu zdemoralizowane, zagubione, zatraciło poczucie państwowości i je po prostu trzeba na nowo wychowywać. To jest kwestia prawa, które trzeba Polakom wpoić. To jest sprawa, która została kompletnie zaniedbana. Kwestia pewnej moralności tak samo, która jest więcej niż nadwyrężona.
to sprawa właśnie wdrażania poczucia praworządności jest jedna z najpilniejszych i najważniejszych rzeczy. Stoję na stanowisku, mimo żeśmy przegrali już tyle rzeczy, że nasze możliwości są naprawdę bardzo wielkie. Bardzo wielkie. No i co je chodziło? Możliwości ludztwa jest bardzo wielkie. No i Polska też jest teraz w dobrym takim miejscu w środku między Unią Europejską i Rosją na przykład, ale taki po prostu pokazuje, że jak bądźcie ludzie solidarnymi, różnymi, nie będziecie tam jak w Rosji или tam jak w Turkmenistanie takimi dikariami, to все może być хорошо. I teraz nie ma tego chłopaka już rok temu i teraz taki odpowiedź, że jego zabili, ubili, ale różne rozmowy kilka miesięcy temu ta osoba, o czym zaczynałem przed chwilą, ta osoba, która już tutaj też jest w tej sytuacji, nie wiem, już ma pozytywa, czy nie ma, ale ja jeszcze niestety nie mam i chyba wygląda tak, że już długo nie zostaniemy w tej Polsce. Mamy nadzieję Bogu, że On nam otworzy drugą stronę doma i wszyscy razem zrobimy to solidarność. Jak Polska miała swoje cudo 15 października na wyborach, to my też mamy na to prawo i ruch, żeby Bóg nam pomógł, po prostu Allah nam pomógł. A dalej, żeby nam była jedność, solidarność, żeby no oczywiście będzie tak, jak będzie, ale Bóg wie, co mamy w sercach, a w sercach my nie mamy kogoś zabić, kogoś ubić, nie, po prostu powinien działać regulamin, żeby nie było nijakich pomyłek niskim, coś takiego, żeby był porządek. A żeby był porządek, wszyscy powinny używać i czytać regulamin i znać jego. Nie zależy, kim on jest, skąd on jest, albo czy to on jest. Dobra, i teraz znalazłem taką piosenkę ulubionego, kiedy byłem młody i miałem 17-16 lat. Taki już od 33 roku temu był taki Sabo Artykow, śpiewak, dobre piosenki śpiewał. Ale teraz słucham, to jestem po prostu w tej sytuacji, o czym odpowiada ta piosenka. Słuchamy. Karataçın dökülüp döşüne ne dağlar düştü benim başıma Barım aydın kara yarıma yarıma Ayramak gafreti oh düştü başıma Barım aydın kara yarıma yarıma Ayramak gafreti oh düştü başıma Alo, haydi otur. Karataçın dökülüp döşüne Şu an efirde oturuyorum YouTube'da ve radyoda, yeni radyoda havaların olsun. Yarıma yarıma Ayramak hasreti o düştü başıma Hem de rahat Allah diye Allah diye. Kur'an'ı diyorsun.
Sama sözünde taşıyan Kur'an'ın hormatını var olsa Arapça bilen okun böyle al Türkmençesini oku kitabını tapın okun internet badiye Türkmenistan'da indir Türkmençe Kur'an'ı oku Allah buyuruyor manisini öğrenin diye Arapça da kovacık okan diye onun sesi yaman lezzetlidir adama şifadır diyor. Kovayı deştir. İtak, bazı cünküye musabu artık, o sabol, ayrılık, hasreti, yakıp var ya, köydürüp var ya, dine kara saçlı yar olsa, yani senin değişin yağlak, sabu artık ağacan, bağırının yok, ötendirsen bu dünyadan, yatan yerin yaktı olsun o, her bir müminin yatan yerin yaktı olsun, dünyadan geçenlerin, Allah imanlarını hemrah eylesin, kitaplarını sağından verilenlerden eylesin, mekanlarını cennet-i firdevs eylesin inşallah iman eden bendelerinin ve ezildeşler biz yine de biz 21. asırda olur diye size aydarlar diye ol erteki könelerin ertekisi deyip aydarlar diye yok ezildeşler ol erteki değil ol hakikat to neyes bayka to jest pravda şonu diğer ezildeşler o hakikat Allah Teala Kur'an'ını okan ibret alın ey kullarım diye. Olar size aydarlar. O geçmişlerin ertekisi, namesi deyip aydarlar diye. Olar inanmayanlardır diye. Olar inanmayanlardır diye. İnanmayanlıkları için elinden gelen yamanlığını bu dünyada etip öğrendirler diye. Yani bilen aklar diye onların vaktini, ongalakların Allah Teala vaktini belki uzak ömüren verir kafirlerine diye. Yani gerek olsa halkı ağzı birleştirmeli olacak olsa halktan edilecek zat iman etmektir adamları birleştir. Allah'a iman etmeli. Ey bendelerim bana iman edin diye men sizi alıp çıkayın düşmanınızdan korkmayın diye düşmanının yüreğine şeyle bir korku salayın diye. Siz eğer bilsediniz diye olur sizde ne derece korkuyorlar diye. Menden korkan aktar sizden korkuşları yağlı diye. Yani sizden diyen vakti demek köpçülükten kast ediyor. Demek yekanın çağı çıkmaz deyip Allah Teala da aydiya öňünden köpçülük kolup çıkın ey ümmeti Muhammed siz korkak koldunuz mu? Siz ini dini koyup Allah Teala bize azap edamasın o dünyada deyip on azabından hem korkmaz bu dünyada sol azabı üstünden ayırtmayacak olup hareket edecek değil misiniz diye Allah'ın rızası için zalime karşı ağzı bir olacak değil misiniz diye. Çünkü kâfir meselelerde bilen halkın yekece bir yere ağzı birleşip ağzı birleşmesi koçaya çıkıp
bir ağızdan aýtmasyna Allah Taala goldak koýberse garşysyna durup biljek gala ýokdur. Garşysyna durup biljek bina ýokdur edildeşler. Näme diýe palaklar aýdýar, bärik mitinge çykanlarna, proteste çykanlarna saýlawlarda ellerine plakatlar, ay gumbol näme ýeňe bazat ýazyldy. Sen ne köşkün var diye. Ulaqan köçeler çıktılar. Sen şu jagas köşk tutdingni. Sana gılca adam ne? Töwerene köçeleri görýäňmi diye biz bu köçelerin hemmesini doldurduk diye bizim aramızdan geçmen bilen biz seni yok edýär. Sen mani berýärler. Şonu görkezmek uj yeterlikdi. Senin köşkün var. Bizden meydanlar bizimki, köçeler bizimki, biz gezip ýöz aýdýarlar. Araz edildeşler bugünkü radyo çıkışımızdan nasip edenden ve YouTube'a çıkışımızdan görkezýär. YouTube'a bağışlanan bir teknikine sazlık çıktı. Özümdeki enjamlarda ve şol sebäpli hem YouTube oynadık görkezip bilmedim. Şol sebäpli edildeşler näme diýeýin men diýjek zadım Allah'a emanetsyňyz, özüňizi gowy süredin. Kurbanlyk bayramında Allah nasip etsin. Allah can Hudaýjan etimedik öý koymasın, etimedik et dağıtmadık çağa kalmasın Türkmenistan'da inşallah. Et dağıtsınlar, etik görsünler. Ben Allah nasip edenden her kime bir kurbanlık soymak nasip etse, onu bir arzu edýäs. Arzu Allah Taala bolmajak arzuwy bendesine ettirmezmiş diye. Biz aldırını bendelerinden eylemesin. Haram ayların çıkmağa mende şoňa bagly bolýany. Oňa da Allah kerim biz bilemizak. Biz Allah Taalaň aýtşalyk sabrymyzy görkezmeli, azybildigimizi görkezmeli. Qurban haýatynda da qurban wagtymyzy etmek meýser eylesin hemmemize. Allah'a emanetsyňiz, özüňizi gowy seredin we mahtumly Pragadan bir goşky bilen siziň bilen hoşlaşjak bolýan ýene gelşini men Kerim Hallydan tire parazlyk bilen goýjak bolýan sebäbi ilkinji tire parazlyk diýen zady gara tire parazlyk aýrymjylyk gara sen başga men başga sen olardan men bulardan sen kim seni aslyn kime men diýerýärli ýa-da men asyl plan diýip berenler bar şolara aýdyljak bolar. İlkinji zady oýlap tapan şeytan bolupdyr. Nädipmi? Adam atany Allah Taala bütün periştelere Adam atany tanıylar emmesem yerde yatyr heykel hukmunda cennet bahçesinde muňa ruhumdan üflärin bu direler ayağa turar hemmeň secde edin diye vedin şeytan garşy çykýar. Ene şu şeytanyň garşy çykmasyny ilk etmesi tire parazlyk diýmesi men ondan has gowy men otdan yaratdyň onu oza palçyk toprak bilen suwdan palçykdan yaratdyň ol näme zady diýdi palçyk diýdi şunyň göwün yetmezçilik etdi kemsitdi ulumsylyk tekebbirlik etdi ve Allah Taalaň gatyndan goşulşan üçin tire parazlyk gowda dalilleşler ve gene şu Kerim Hallydan tire parazlygy dinläýän nasip edenden planlardan bolsa plany hildirak adamdyr öbe oturuşyklaň berinde oglalaň aýdan gurrundan dosty saýlamadım belli bir sortdan kim ýüregin açsa ýürekde saýdym düýünjek sowdurlarda başlan gülkemi bugün ýomutlaryň ojagyna çaýdym Ertary dostumyň ýollan salamyn hormat bilen kabul etdi alili nohur gardaşda da saklap bilmedim teke dostum ýasyndaky agymy aýdymyna joşup salar sarıgın toylarda kän etdik buluşlaň tansyn garrygala mehman bolan çağımda ýurup hyzmat etdi bir gökleň tansym gazaklaryň gara çaýyndan doýup yerli özbeklerin kän aşyny idim dünýä bazarynda bir tat dostumyň satýan geyimleriniň hylysyny geydim gara daşly ýazar sakar gypçak şyh Hoca Seyit ýa-da magtym diýmedim kezekdäl dogan ýaly gatnaşdym size ýokdur artyk wagtym diýmedim gara ýene-de kän gep onna da däl baran yerlerimde güýçlidi ünsüm hormata baş egip hezzetden doýup adamlaň bolsuny synladym ümsüm menem synçyl welin ýöne bularyň içinden tapmadım ulu tapawut
meňzeş hemmesiniň sallançaklary, hatda hemmesinde bir meňzeş tabyt çalymdaşdy, eneleriň wagdy, ata penden meňzeş öýdýän dogrusy, serhoşlara sol bir arakdan içýär, meňzeş haramlykdan baýar ogrusy. Bir meňzeş mescitten girip çykýarlar, bir meňzeş aksakal, bir meňzeş amam, bir meňzeş ýylgyrys, bir meňzeş agy, bir meňzeş tökmetdir, bir meňzeş guman. Baran yerlerimde çölede çykdyk, çoporlaň agdyndan eşitdik düri, dedi. Dostlar, maly ne hili bakay, bary bir agsaksız bolmaýar süri. Dayaw goýunlarym ownukda gaýar, ownuklardan iri döräýär käte. Çopan dogry aýdýar, gep tohumda däl. Aslında başga bir gep bardyr bärde. Aslında başga bir gep bar elbetde. Sol gepi başlara çolaýmalyň ho. Biz şeýle bir meňzeş, belki hemmemiz adam ataň nesli bolaýmalyň ho. Kararsız erdem. Gördük saý köňül sogar, sabrsyz kararsız erdem. Asly beren köpek ýegdir, uýatsız ikrarsız erdem. Aýlanykça döwran döwür, ykbalym ýüz köýe ögüýür. Durawara dosty soýur, garyp galan barsyz erdem. It zeriň minnetin çekmez, aňnamada sözüm ýakmaz. Köňül üstän işiň çykmaz, nan ýagasy kärsiz erdem. Her göz seherde bidardır, eýetinden ülüş vardır. Hak, peygamber, halk bidardır, sözü ıgtybarsız erdem. Magdum oly magny saçar, her kim söz lezzetin içer. Bara köňül geçer, täsiri ýok, arsyz erdem. Kardeşler, ediz Allah Taala sonumuzu hayır etsin inşallah. Cabo. Chào ngày tốt lành. Algún accent. Tudo de bom. Marhaba. Bienvenidos. Привет. Witamy. Вітаю вас. Kardeşler, sağ olun. Allah'a emanetsiniz. Dinleýäňiz üçin, atmasyňyz üçin Allah Taala niyetlerimizi kabul eylesin, dileklerimizi kabul eylesin. Ýurdumyzda uly saçak toýunyna görüşmekligi jemlämize meýesser eylesin. Allah Taala ýurdumyza azylyk, parahatlyk, iman, jebislik bersin inşallah. Minallahu ekber.